tọmọdé tàgbà, mo tún kú yín lónìí o, ẹ kú déédé wòyí. Kí ni òwe tí a gbé wá lónìí? Yorùbá ní ọ̀pẹ tó ga kì í ṣàgùn dànù, yóò tún fi rí míì ni. Ọ̀pẹ tó ga kì í ṣe àgùndànù, akọ̀pẹ ó tún fi rí míì ni. Gbogbo ara mọ irúfẹ́ igi tí à ń pè ní igi ọ̀pẹ. A mọ̀ wípé igi owó ni. Ó fẹ́rẹ̀ẹ́ má sí ohun kankan lára ọ̀pẹ tó jẹ́ ohun tó ṣòfò. Nígbà tí akọ̀pẹ bá wá gun igi ọ̀pẹ tó ga fíofío láti lọ kọ ẹyìn, tó wá dórí igi náà tí kò rí ẹyìn kankan, Yorùbá ní kó má banújẹ́, kó wò ọ̀ọ́kán, kó wò yíká, yóò rí ọ̀pẹ míì tí ẹyìn wà lórí rẹ̀, tàbí ká sọ pé tí ẹyìn ń bẹ lórí rẹ̀ tó ti tó kọ, tó ti pọ́n. Ni Yorùbá fi ní pé ọ̀pẹ tó ga kì í ṣe àgùndànù, yóò tún fi rí òmíì ni. Òwe ìmọ̀ràn ni òwe yìí. Nígbà tí èèyàn bá ṣe iṣẹ́ kan tàbí tó rìnrìn àjò kan tó dàbí ìgbà wípé ohun tẹ́ni náà fọkàn sí kò rí i, Yorùbá ní kí irú ẹni bẹ́ẹ̀ má bànújẹ́, nítorí pé bí irú ẹni bẹ́ẹ̀ bá farabalẹ̀ yóò rí i pé ọ̀nà sí ire míì tún ni. Kí irú ẹni bẹ́ẹ̀ má bànújẹ́, yóò rí i pé irú ìrìn àjò tó ń rìn pé ẹ̀kọ́ kan tàbí ọgbọ́n mìíràn ni òun tún kọ́ láti pàṣẹ irúfẹ́ ìrìn àjò bẹ́ẹ̀. Ó ní Yorùbá fi sọ wípé ọ̀pẹ tó ga kì í ṣàgùndànù, yóò tún fi rí òmíì ni. Ká má jẹ́ kí ohun tí a bá ṣe tó dàbí ìgbà wípé èrè tí à ń retí ńbẹ̀ kò wá, kó dá wa lágara láti ṣe òmíì. Ká rí bí ìgbà wípé ọ̀nà láti tún tẹ̀síwájú tàbí láti tún rí oore ọ̀fẹ́ sí ohun mìíràn ni. Bówe tòní tún ṣe lọ nù. Akíndọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní ń jẹ́ Àbíòye. Ǹjẹ́ títí dìgbà míì tá a tún fi pàdé ńkọ́? Ire o. Please subscribe